тӀаьхьа ца кхеташ, вовшах иштта цхьа вайнах берг а вовшах а кхетар, чохь дуьйцур балахь бацахь, а жимма шен къоман стаг, наггахь стаг ара, вайнах наггахь стаг ара, цхьа вовшах а кхетар, цхьа барт бечу хенахь, цига дуккха идеяш ю, цхьанна дегӀан вовшах ахча дийха а дезар доцуш, шайн цхьа общий касса а хир йолуш, бере. Цхьа гӀолаш ду. Спонсор ца ву, вай ваьш мотивировать хьала а, вай уьш популярный ца бахь. Кхузигахь популярный регби везаш вац цхьанна, иза хӀун ду, для коммерции ду мел дерг. Цундела вай тахана дӀатикка ца деза. Цхьаволчо олу-кх, суна еш дац, цӀойла юкъахь шен мийла бетта ца лаахь, лелар ву шена, шена лаахь лела, шена ца лаахь ма лела. Ма гатде са, кхана ма кхин барнавер тӀаьхьа яьлча тӀаьхьа ма долу вай ара. Да. И цу тӀе ца кхачийта, и цунех вайца гӀуллакх ца хӀотталийта, хӀара болх бан беза вай тахана. ХӀара именно цхьана спорти чохь бен боху дац, иза дуккха бу вайн некъаш, нийса некъаш дан дӀакхийда вай. Ахьа спорт тӀехь уьш хилахь, шайн могушаллан дика хир ду цара. Нийса хьанал, шаьш охьатухучу хенахь, шаьш кхуза хьа ма даьхкина, куьг дӀа а ца хуьлучу, полностью приём чу кхаьчна. Приём чу кхаьчначу хенахь, куьг шайн тӀе оза дезаш, аша куьг дӀахеца, уже, короче, карар волуш. Цундела каждый аша еш йолу приём, куьг, аша цхьа приём яккхича, куьг хьа а лоций, иштта вот, и а волуш. Аша хӀара приём яккхича, полный хватит, чу вуй. Главное, аша еш йолу приём, куьг дӀа а ца хуьлучу чекхъяьлла. Куьг дуй? Вовшах лара а луш. Шен приём чисто чекхъяьккха. Ас ца хууш, гойтур ду шуна. Хьо хӀун деш ву, тӀе хӀума ца ю? Вай хьан тӀе хӀума шу? Гуса, ца кагина? Шуьга хӀоттам тӀе хьадолуш, да? А? Абдумалик. Суна аш тренировка муха йо, гий дукхах болчара, цхьаволчо шен тренировка чекхйоккху, цхьаволчо къамел до. И уггар первый пример шуна тренировка къамел ца дар ю. Шаьш тренировка еш, шаьш леттачу хенахь, и соперник эшаш ву, и соперник ял шайн дуьхьал леттачул чӀогӀа шаьш гайта дезаш ду шу. Аша шу иштта тренировкаш, каждый раз шу тренировка дохуш, шу даг чохь хӀун хила деза? Дала мукъалахь, аса тахана дика тренировка йийр ю, со тахана чӀогӀа летар ву аьлла, тренировка даккха деза шу, шаьш тренировка дойтучу хенахь, шаьш мел чӀогӀа кӀадделла, аша шаьш мел чӀогӀа тренировка йина, шу кху тренировка аьрра дӀадоьлхуш, тахана суна ма хета ца йира аса, юха ваха кхин а дика йийр ю аьлла, и даг чохь долуш дӀадаха дезаш ду шу. И хӀун боху дона аьлча, тахана аша тренировка йина, всё равно аша йина тренировка шуна дика ца хетта, юха даьхкича кхин а чӀогӀа еза боху ду. Айхьа некъ дӀахьоча хьайна интересно хеттарг, хьайна хала хеттарг, иза а цхьа иштта, арам цхьа. Со 2009 годехь дӀаволавелла тренировка, со 14 шо дара цу хенахь. Жима вара со. Жима вацара со дӀахьолуш. Борьба йолаелла. Но со даиман борьба лата, сан интерес яра. Охьатухуш леттача иштта суна хазахетара. 2009 годехь, тхан гергара кӀант мире яьккхича, цо ван а вена, советовать дина, борьба иштта, иштта дика спорт ю. Хьанал спорт а ю. Борьба дика хир ду, ваха аьлча, цо советовать дина, борьба ван со. Со цу борьба вахча хенахь, со цунна и летташ даиман хьожура со, муха летта цо, хӀун до. Юха сайн ца вога, сайн больше болу тхан клубе баккхийчаьрга, борьба йинчаьрга хатта а хоттуш, иштта даиман борьбаца интерес йолуш чекхваьлла. Цундела шаьш тренировка ян лууш шу далахь, тренировка яр дика ду, тренировка ян еза. Борьба оьшуш спорт ю, миччахь аренца лата доьлча, любой спорт далахь борьба ца хилча, лата хала хуьлу. Цундела борьба аша шу дохкур дац, борьба шуна пайда беккхий, зе дийр долу спорт яц шуна. Так что шаьш хьадаьхкича кхуза ловза ца ловш, шайн дика тренировка е. Вай массеран а ду, сий хьала а айдина, вай нохчий ду аьлла, лесал кӀентий хилча дуй, вайн массарна йохкам бу шуна. Вайна а бу, вайн нахана а ду, цундела кхо дуьйцуш дерг цхьа готовиться дина хьадаьхкина дац вай, шу экспромтан даш къамел ду окхо. И гул хьа диканиг хӀун ду, кхунах цхьа масал эций, кхун, яр санна, шуна болх бичхьана, шуна шу иштта хӀума, и сий хьаладаккха бареташ хила. Вай динца, массо а хӀуманца арахь ду хьо мел чӀогӀа футбол ловзарх. Хьуна иза цкъа футбол ловзуш дӀаяьлла, борьба валла дӀавалла, цунца къа воккха саг ву со, 60 лет кхочуш. Тахана и борьба суна оьшуш ю-кх. Тахана он всю жизнь, всю сан массо а дуьнен чу йоккхучу хенахь, оцу борьбас хийлаза кӀелхьа а ваьккхина со, хийлаза суна юьхьӀаьржа хӀоттачух ваьлла со ду, оцу борьба тӀехула. Иза кхин дӀа мел волу спорт шу уьш, буй деттар, и вовш батах хӀума еттар вай нагайна а дац. И борьба хьанал спорт ю, и борьба оцун, цо психику усиливает, эластика, пластика, всё развивает. Долу хӀума чӀагӀдо цо, Райбек, вай массарна а дона, шуна вай массарна а дона, сий долуш дона. Шен вай нохчий цӀе яккхийтина, массо а дуьнен чу цӀе яккхийтина цо, вай нохчий дуьйху аьлча. Шуна а ду-кх и дона. Шу иштта хила деза, цунга а хьовсий, кхин а дуккха а кӀентий бу вай, ну, на сегодняшний день шуна хьалха хьаийна, шу вистхуьлуш ма вуй. Шу иштта цунах тардала деза шу, цундела суна баркалла ала луур ду дона, Райбекан, кхуза варна а, шу вистхиларна а, цунна шу вай массеран Дала атта бойла тӀаьхьалонна. Иза санна, Райбек санна, иштта бареташ хӀума ду шу. Иза а ву шуна, шу санна жима волуш заниматься дина хьалавахана ву шуна иза. ТӀаккха шу иштта хьалагӀорг дан. И санна иштта дӀа кхинаш Ӏамадеш дийла иштта хир ю. Усердно болх бан беза. Аша кхуза цхьавар хьавечи, дийла а дийлаш, дӀорчунах приход ду, кхунах приход ду, вовши дийла а дийлаш, тӀаккха цунах заниматься дар болх бар ца хуьлу цунах. Надо шайн тренерс хӀу яхха хьажаш, цо хи мала, пауза елча хи а молуш, иштта аша хаза шайга яхар деш аша, ХӀан цхьаммо хьагойтуш, приём хьагойтуш, дӀо дехьа а ца хьийжаш, кхычахь акха а ца хьийжаш, шу усенна цо мишта иза до, муха иза до цо иза, хьан мичара лоцу, Ӏа мишта доху, ког мича кӀал лоцу, кулг мичара лоцу, шу хьовса а хьовсуш аша наблюдать дичи, дика Ӏамалур ду шуна. Ойла аша цу тӀе йогӀийти, кхычахьара ойла хьа а яьккхина, кхун вуйда мишта гойту хьан шайна хьаьжжича ойла аша тӀе йогӀийтича дика дийр. А ловзараш изий, дийлари, важлари арадевллачул тӀаьхьа, цига шоаш дӀай-сай къосточу хенахь, расстаться дечу хенахь, цига шайн вовшийн дийлина, вовшийн шайн ала дисина, ала а аьлла, шайн иштта де. А кху чу, хьан чу даьхкича, болх бан беза. ХӀанз цхьа оццуьнга дийца, хӀанз цо шайна хьагайтина цхьа а, цхьаммо а хӀанз дагӀа, хӀанз я иштта дарх аьлла, хӀанз цхьа а хӀама запоминать диний аша цхьаьна? Ойла йиний аша цу хӀаман? Ойла йиза массо хӀамана. Дала тӀаьхье беркат йойла. Амин. ХӀара тахана хӀара кхуза хила болу гулам, тренировка, я дукха вай кхунах самлинг олу норвежский маттахь. ТӀаккха вай къамел деш хилча, вайна хӀара борьба хаа хууш ю санна, кегий долчу хенахь дуьйна дахьа, кху тӀе къа а хьоьгуш, хьала а ваьлла, хьала а кхиийна, нохчийн цӀе а яккхийтина, шен цӀе а яккхийтина, и къахьегна волу накъост тахана вайга ларам бина лулара пачхьалкхара, Дани пачхьалкхара хьавеана ву Райбек. ТӀаккха тахана АллахӀ реза хуьйла, АллахӀ шен дуьхьа дойла, цо тахана вайга бина ларама, цо лелош долу хӀума, тӀаккха цунна а шен гӀуллакхаш делахь а юкъадитина веана-кх и тахана, хӀунда аьлча ша селхана сов ма дуккха хан яц, шу санна возраст юккъера ара а ваьлла, хьалаваьлла. Тахана цу Райбеках тера хила гӀертарх эхь дац шуна. Цу Райбеках тера хила а мегар ду, цул дика хила а деза даже. ХӀунда аьлча тахана цо ша дина долу гӀалат шуьга ца дайта, шена хууш шуьга аьлла, аша шаьш дина долу гӀалат кхечуьнга ца дайта, шайна тӀе хьалакхуьучарна аша хьоьхур ду. ТӀаккха шу кегий ду, тӀаккха шуна кхунах хуьлуш болу пайда, шуна хаахь дика пайда хӀун бу? Пачхьалкхехь школа ю, кхин ю, гӀовш деттал йиш ца хуьлу. Тахана хаза дуй цхьаьна гӀовшах кхеттан, гӀовшан ца вайчу цӀе хӀотташ, телефон ло аша. ТӀаккха гӀовшан оцу интернет-сеть чохь связехь хуьлу шу гӀовшан. Довзар хуьлу шуна? Ойла юкъахь гича гӀовшан юьхь тӀера довзар дуй шу? ХӀунда довзар ду шу тахана гӀовш кхетта дела? ТӀаккха и болх оха бийр бу шуна, и гӀовш кхета агӀо тхан юьхьӀаьржар ду, оха и йича шу ладугӀу хьовса деза. Тахана цо тахана болх бина, тахана дуьххьара ша веана волу дела, цо болх бина, шуьга хьаьжжа иза, кхана Дала мукъ цхьа тренировка хир йолуш ю. Тахана шайгара даьлла долу гӀалаташ дуй, цо элира шуьга, цхьаверг хабарш дуьйцуш ву шу, цхьаверг ца до аша боху. Кхана цунна и ала бахьана ма лолаш цхьаммо, кхин а дика хилалаш кхана. Кхана кхин а дика хила деза. Тахана кхуза богӀур бу аьлла кхин а бара вайн. Швецера а массарна а вевза Халид, Керчиев Халид. Иза а Европехь дакъа лаьцна ву, меттиг яккхар ца нисъелла, цхьа рицкъан болгӀан царна ца нисделла, но делахь а иза ша волчу пачхьалкхехь чемпион волуш ву, цхьаъ а, шиъ а, кхуза а ваьлла. ТӀаккха цунна ца нисделла и а вара ван лууш. ТӀаккха Дала мукъалахь, оха баккхийчара барт бу, диаспорица а, оха клуб хьалхабаьлла, куьйгалхоша, цхьаьна гӀовш кхетта, оха болх беш бу, хӀинца цхьа Турци бераш садоӀа дахийта, шу чуьра дай-наношка къамел дина, иштта цхьацца вайн цхьа бусалба вежарий бевлла, гӀо-накъосталла дан лууш, садоӀийта лууш. ТӀаккха шу мукъа верг, воцург хьовса а хьовсана, цига мила вахийта мегар ду, мила вахийта мегар дац. Иза а тренер шаьш билгалдоккхур ду, шуна садоӀийта агӀо ян гӀерта. ТӀаккха вай Нохчийчохь ву Исламбек Албиев, олимпийский чемпион волуш. Цунца къамел хилла, ГӀалгӀай махкахь ву Манкиев Назир. Цунца а къамел хилла, иштта вай хӀара санна гуламаш беш хилла, беш, бан аьтту болуш вай хилча, цара а шаьш а догӀур ду аьлла. Дахка хьовсур ду, цхьа хӀума дан хьовсур ду аьлла, хӀуманаш, меттигаш бу шуна. Шуна хабаран дуьйцуш дац, шуна са а гаттош, шуна тахана телевизор чохь бен ца гина суна ца алийта, шуна шайн юьхь дуьхьал къамел деш, и Райбек санна, шуна иштта тӀебогӀу агӀо ян гӀерташ ду шуна тхо. ТӀаккха шайга бина ларам дуьхьал юханехьа ларам белаш, вовшан юкъахь ларам хилийталаш. ТӀаккха хӀинца хӀара кхин массара а дуьйцуш цхьатера хуьлура, тӀаккха хӀокху клуб хьалхаваьлла куьйгалхо ву Мухьаммад, хӀинца иза а дӀавистхуьлуьйтур ву, цул хьалха тренер вара хӀокху чуьра Заурбек, и вистхилла, тӀаккха кхин а баьхкина бераш, дай-наной, дай бу кху чохь, уьш бистар бу, Цкъа Мухьаммад вистхуьлуьйтур ву, я клуб хьалха ваьлла куьйгалхо. Мухьаммад, хьо вистхила? ХӀокху хьалха лаьцна хӀума ала. Шун массарна кхуза дахкар Дела реза хила, аша дакъа лацарна, шун хӀокху борьба царна шун интерес хиларна, тхуна хазахета чӀогӀа хӀара клуб а, оха йоьллучу хенахь, шун йоьлла аьлла, иштта ниет дина вайна хьайиллина ю. И чохь хьоьгуш долу къа Заурбекс а, Асланс, кхечара а, Стирова бохуш болу наха а дуьйна, цара хьоьгуш долу къа шу дуьхьа, шун хӀара клуб хилийта, вай вовшахкхета меттиг хилийта, вай цхьа барт болуш дац, вай ду аьлла, вай нийсонан тӀехь дӀалелаш ду аьлла, вай цхьа спорт а, цхьа активитет, цхьа хӀума ду аьлла дац хӀара хилийта дуьйна хьайиллина ю. Шу ма харра, спортзал ю, кхин цхьа спортзал ю вай дехьа куза ватас. И куза белларг вайн Ризван ву, Дела реза хила цунна. ТӀаккха вай тренажерный зал ю, оцу тренажерный зал чу дахка берш 12 шо кхаьчча кхидӀа дуьйна, дахка берш лела йиш йолуш ду, воккханиг волуш юха. ТӀаккха иштта таронаш ю вай, сауна ю хӀокху чохь, иштта массо а хӀума вайн оьшуш долу хӀума хӀокху чохь долуш ду. Ватас шу магар и дика чу куза а бу, тӀаккха иштта таронаш хьаелла вайн Дала. ХӀара таронаш вай ца хилийта, дуьхьал бара цхьацца нах бара, цхьа расизми, национализми хьалха а яьккхина, бусалба нахе, нохчашка дуьйна, вайнахе хьа ца еллийта зал дуй. Зал хьа ца еллийта, клуб хьа ца еллийта, дуьйна, къахьоьгуш цхьацца нах бара. Амма Дала церан хӀилла кага а дина дац вай хӀара зал хьаеллийтина. ХӀинца шуна кхечанара ослар боцурш дуьйна вовшахкхетар меттиг бу вай. Кхуза тренировка я, кхуза вай иштта Халид санна волу, Райбек санна волу хьаша вало, иштта таронаш ю вай, аьтту бу вай, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу. ТӀаккха массара а элира вай дуьйна, сол хьалха вистхилчара. ТӀаккха аса тӀетуху сайгара, Дела реза хила, Райбек, кхуза вара, тхуна иштта сий дара, сагатдина дуьйна, бешана, хьайна хууш долу хӀума Ӏамадо хьо вара, чӀогӀа хазахеташ ду тхо дуьйна, иштта хӀума Ӏамадина. Дала мукъалахь, кхидӀа хьайн меттигаш йогӀуш дац, кхидӀа хьайн къахьоьгуш дуьйна хьо дӀагӀур ву, кхидӀа вай хьо кхуза кхетар а кхойкхуш хьо ван вогӀуш, Дала мукъалахь. Тхуна куралла а ца еш дац, хьо олимпийский чемпион ваьлча а, тхуна ван вогӀуш хир ву хьо, Дала мукъалахь. Иштта хӀара хьал ду шуна. Цундела вай массара Далла хастам бан беза, уггар хьалха дац хӀара хӀума хилар дуьйна, оцу чохь хӀара хьал дуьйна вай латто йиш хилар. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу. Вай ницкъаца цхьа хӀума далур долуш дацара, АллахӀа хӀара вай нисдина. 2020 Олимпиаде вахана планерца, но гражданство яц пока. Вукху шарахь уже гражданство, гӀуллакх решать дан. 20 года гӀуллакх дан. Дала мукъалахь, тӀаьхьара дер ду хьан иза. Дала мукъалахь, Дала аьтто бойла. Режим муха ю, кхернах маса тренировка, дийнахь маса тренировка? Ас тренировка каждый день я, Ӏуьйранна 7 даьлча балха ву со, 3 даллалц, 5 даьлча тренировка ву со, я. 7 даьлча. Каждый день. Ну, бороться каждый день до я, или у вас день борьбы есть? Из уже Каждый день спарринг, спарринг. Спарринг каждый день хуже, но уже соревнования, уже текучка, уже каждые 3 месяца до соревнований уже каждый день тренировка, борьба. Каждый день борьба. Да. После техники. Да. После техники потом борьба, да? Да. Дийнахь масса. Дийнахь цхьа. ФФП хуьлу? 1 сахьат, 3 сахьат, 6 сахьат, по-разному. Физподготовка. На силовые какие, на чём, как ты работаешь на силовой тренировке? С бук, когаш. Своим весом или турник, брусья, ещё что-то? Гантели, гири. Турник я ещё на 30 килограмм, 35 килограмм, это всё. Турник. Турник, да. Отжимания, ну, да. Три круга по пять раз. С железом работаешь, ачкаш болба? Кез болба. Резина, резина, я? Резина ца болба, больше ползунок. Физически паьрш дац, мышц чӀоагӀуш. Муш изош, тиде гира тоси. Мышц, короче. Да. Далее то было до таких всяких. Ой, тренировки, самое главное, короче, да. Къайек. шаьш лелош долу хӀума цӀеначу дагах леладе. И деза а дезаш хӀума лелош хилча, Делан цӀарца лелош ца хилча, хир дац баийтича. Делан цӀарца уггар хьалха, шолгӀа хьайн даггара лелош далахь, любой хӀума Дала мукъ лахь кхочуш хир ду.